249 €, une carabine à verrou en calibre 22 lorif, fiable, précise et évolutive, un excellent rapport qualité-prix. Et voici la Norinco NR15, une carabine parfaite pour le tir de loisir ou l'entraînement. Et vous allez voir, elle a de sérieux atouts. Cross pistolet en polymère, légère, mais surtout très bien équilibrée. Résultat, une prise en main fiable et confortable. Un mécanisme à verrou fluide, un chargeur amovible de 9 coups, idéal pour enchaîner les tirs sans perdre de temps. Un canon de 600 mm fileté. Besoin de discrétion, vous pouvez ajouter un modérateur de son et réduisez le bruit. Vous souhaitez encore plus de précision? Eh bien pas de souci, grâce au fraisage de la carcasse, vous pouvez y ajouter une lunette ou bien un point rouge en un clin d'œil. Et je vous conseille les Hornady Varmint Express en 40 grains. Et bien évidemment, si vous partez sur un modérateur de son, je vous conseille plutôt des balles subsoniques afin de réduire encore plus le bruit. Et voilà, pour résumer, cette NR15, c'est vraiment le compromis parfait, rapport qualité-prix. Elle est disponible dès maintenant sur notre site.